ДоттагӀий, хӀинца шуна хезар ю «Комбайнёр йиша». И мукъам баьккхина ву сийлахь воккха Дими Ӏумар. Суна лаьа шуна дийца и мукъам муха баьккхина, маца баьккхина. 60-гӀа шерашкахь шуна дагадогӀахь, социалистически йоӀалла олуш цхьа хӀума дара-кх, звено звенос, бригада бригада, колхоз вовшах, массо а вовшах къовсавелла вара-кх, оцу социалистически йоӀаллехь толам баккха гӀерташ. Иштта оцу социалистически йоӀаллин юкъа а вахана, болх беш хилла кху Хьалха-Мартан тӀера комбайнёр Исаев Абу-Язид. Оцу Абу-Язида хьалхара меттиг яьккхина хилла районехь, Хьалха-Мартан районехь. Цунна совгӀат дина ши гали, кхо гали делахь, ялта делла цунна. Шуна дагадогӀу цхьа илли, колхозехь дика, болх дика бар, да, кхо гали ялта ду деллайна олуш дара. Иштта ши-кхо гали ялта делла хилла цунна. ТӀаккха и хиъна Дими Ӏумарна. А Дими Ӏумар доттагӀа хилла оцу Абу-Язида ваша Сайпудди. Сайпудди Дими Ӏумар санна юьртахь лелаш, эвла боьлхуш цигахь, сакъера боьлхуш, ловзарш сакъера боьлхуш, цхьаьна боьлхуш хилла, цуьнан накъост хилла иза. ТӀаккха цо аьлла, Сайпудди ша оцу Абу-Язидана иштта цунна леррина совгӀат дан вала аьлла. Иштта хӀара мукъам баьккхина ша. Юха оцу Абу-Язида аьлла, шена ма баккхахьара, иштта массо а комбайнёрна леррина хилийтахь, комбайнёр йиша алахь цунна аьлла. Иштта хӀетахь Дими Ӏумара Исаев Абу-Язидана яьккхина ю-кх комбайнёра йиша. Шуна хаарий иштта дуй? ХӀинца хуур ду шуна. Делахь а, дӀадаккхахьа вай комбайнёра йиша.